Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lo Namarjan along cheparjan dun theknei abangpi akehaipi Mirbin Teronpi, alangli puthot non Karbi Lo Namarjan kimi cheparjan pon dopon ik. Labangso Lo Namarjan amen lake Thurplutte Akehoi. Suri alam jadi le dotana, singri arlo bichot ke chokchena. Nang singa singkut alam, masi chini unjila, singri arlo ji bichot ke nang. Labangso Lo Namarjan along cheparjan dun abangphu abangphi atum lake akehai Chinthong Kiri Bey, akehai Kiridon Kramsa, lapen ke akehaipi Hunmili Inglengpi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejuminei alunsepo alunsepe atum, lunsepi Jyoti Terangpi, lunsepo S E Kathar, lapen ke lunsepo akehai Dhon Kathar. Labangso alunjir music kasemar pon lake Hunmelan Music Studio along. Cameraman mate mohor kenep abangphu lake akehai Jotson Bey, alangli lake Mukak Studio pen. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu abangphi atum lake akehai Jonasing Terang lapen ke lunsepi Jyoti Terangpi. Labangso Lo Namarjan along choreography kethan abangphu lake akehai Jinong Kro. Makeup artist abangphu lake akehai Rukasen Hanse. Labangso Lo Namarjan producer abangphu lake akehai Holiram Timung. Labangso Lo Namarjan lang ik mesenji lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lo Namarjan Hunmelan Cine Production YouTube channel along sitame lang pon ik longji. Pini a video kelang pen nanglitum asabak ning kachingsam do pulote comments along tok pon ikra, pachini pon ik vek tha. Video lang mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ikra, lapuson thakthak a video kelang pon ik longverji aphan nelitum a channel aphan kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a video ke pu-an ik velo, kardom.